Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat Widuri Channel, kali ini Widuri Channel hadir lagi untuk menjelaskan apa manfaat dari belimbing buluh, teman-teman. Jadi ternyata belimbing buluh yang banyak tumbuh di seputaran karangan kita itu banyak sekali manfaatnya, teman-teman. Jadi berdasarkan berbagai literatur yang mencatat pengalaman secara turun-temurun dari berbagai negara dan daerah, tanaman ini dapat menyembuhkan penyakit-penyakit sebagai berikut, di antaranya pegal linu, batuk pada anak, batuk pada orang tua, batuk rejan, rematik, sariawan, jerawat panu, darah tinggi, sariawan, usus, sakit gigi, dan lain-lainnya. Oke teman-teman, mungkin sebagian daripada penyakit ini akan saya jelaskan. Untuk panu, misalkan panu, teman-teman bisa ambil 10 buah belimbing buluh, dicuci lalu digiling halus, tambahkan kapur sirih sebesar biji asam, diremas sampai rata. Ramuan ini untuk menggosok kulit yang berpanu itu. Lakukan 2 kali sehari. Oke teman-teman, kalau misalkan darah tinggi, sebenarnya ini bisa juga untuk darah tinggi, teman-teman. Jadi bisa ambil 3 buah belimbing buluh, dicuci lalu dipotong-potong seperlunya, rebus dengan 3 gelas air bersih sampai tersisa 1 gelas. Setelah dingin disaring, minum setelah makan pagi. Oke, itu sebagian daripada penjelasan penyakit, cara untuk mengatasi penyakit. Berikutnya adalah sakit gigi berlubang, teman-teman. Jadi ambil 5 buah belimbing buluh, cuci bersih, makan dengan sedikit garam, kunyah di tempat gigi yang berlubang. Kalau misalkan teman-teman batuk pada anak, misalkan bisa ambil segenggam bunga belimbing buluh, beberapa butir adas, gula secukupnya, dan air 1 cangkir, ditim selama beberapa jam. Setelah dingin disaring dengan sepotong kain, dibagi untuk 2 kali minum, pagi dan malam sewaktu perut kosong. Oke teman-teman, itu sebagian dari cara dan manfaat belimbing buluh. Bisa teman-teman manfaatkan. Sekeliling kita itu banyak, di halaman rumah kita itu banyak sekali tumbuhan seperti ini. Jadi kadang-kadang kita belum tahu manfaatnya dan caranya, teman-teman, yang bisa dimanfaatkan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.